Also alle ready? In-game nicht reden, gell? Ja, ist gut. Ich verwirrt das nachher bei der Aufnahme. Okay, verwirrt. Wer nimmt auf? Also was, in-game reden? Nein! Ja. Vorher. Also wer nimmt auf? Easy, easy, machen wir. Ich nehme auf, Didi. Also ich nehme jetzt auf, also bitte nicht reden, gell? Ich sollte mir ja. Also, was ist es schon wieder? Warm-up End, MP. Warm-up Es kommt End. einer. Oh geil, was ist das? Oh, Oh mein Gott. Nein! Nein! Okay. Ich kann B. Ja, Ey, wie es aussieht, Mann, wir sind voll am Surfen. Ich gehe A in dem Fall. Ja. Ja, warte, was soll ich sagen? Aber springen tut man in der Luft. Springen ist normal. Das ist das Oh mein Komische an dem Gott. Ganzen. Ich kann nicht hinterher laufen. Ja, du musst Dings drücken. Ich laufe vorne. Ah, hinter sie. What the fuck? Haben alle die gleiche Ich muss Waffe? schnell Sound. Alle, have another game? No. It's What the always fuck? Another mod. It's always now something back. Else that you have to do Let's or go A together. What? Hey! Ah, ich gehe Main. Guin läuft wie der größte Mongo! Camp. Okay, sie kommen Highway. Fuck, Highway sind da. Ich hab das mega. Oh, okay. Ich habe zwei, drei weggerotzt, einer ist an Seite. Was ist das, Mann? Ich kann nicht Also einer ist sidesteppen. Es sieht so Einer geil ist aus, Highway. wenn wir am Rumfliegen sind, Mann. Schau, ich hab's schon richtig im Griff. Ja, voll. Wow. Oh damn. So schlecht. Okay, was ist. Wow! What the fuck? Wow! Oh, nice. Eagle, my friend. Ja. Oh, ich renne hure schnell. Let's go A. Come on. Oh, what the? Irgendwie habe ich das Gefühl, du bist viel Fehlen gar langsamer. nicht, wenn's noch Ich habe das Gefühl, du bist brutal schnell. Du siehst so. Ah, Main ist Aber etwas. ich meine, ob du drauf Oh! Oh! Wer hat den Headshot gegeben, Gubi? Na? Oh shit, da ist einer! DT einer! Ich hab Panik gerettet. Oh nein, shit. Oh, Alter, mir ist schwindelig. Oh. Wow! Oho. Wo? Take the bomb and plant. Planting B, A. Oh. Oh, Einer ist noch hinten bei Car. Ich sehe nichts. Oh, mir ist schlecht. He's so far away. Oh, shit. Nein! Alter, mir ist schlecht, ey. Alter. Das ist jetzt einfach sick gewesen. That's viel of you, yeah. Ja, eindeutig. Too much, man. Fuck. Was? Swag Swag plus Gravity. Ah, okay. Wow! Let's go B. Ich gang im Boost. Du gehst einfach allein Boost. Wie geil ist das, Mann? Einer da. Hanne. Ja, nice! Das ist so geil. No, that's Nein, nicht Let's go der B. schon. Rush wieder. B together, come on. Wo? B. Okay. Are you faster? No, you're No, Nein, it's the same. es ist nur das Field of View Change. Die Distanz und so sind genau gleich. Alter, ey. not. One more left side. Wo? Nice, go plant. Ah, Ich plante Default. Oh, Heaven. Ah, ich kann nicht schießen, Mann. What? I don't know where is. It's this side. This side. Oh, ah, wieder. Oh, what the fuck is this? Ah, da ziehe ich meine Augen, hey. Aber Wir Shit. haben Ah, come on, das kann es aber nicht sein. Ich gehe in Vent. Aha, ja. Boah, jetzt kann ich von der Seite auch in den Vent reingehen, hä? Ja, voll. Ja, voll. Oh, da kommt schon einer. Vega? Ich frage mich, Ist ob ich nochmal da einer irgendwie auch noch vorweg. rauf. Ist nochmal einer vorweg. Nein, da geht's nicht, das sind Skybox. Sind sie auf B? Vor Einer B ist kommt. Einer, oh ja, einer kommt. Ich gehe mal Bombe B, Bombe überhallen. B, Bombe B. Komm, komm, komm. Nein, hallo. Merci. Wow. Gerade so schön Flüge gewesen. Aber du kannst mit dem kannst du verdammt weit. Oh, jetzt da, jetzt. Ah, Nur ja. Headshots. Nur Headshots. Rechts bei B. Ja, wahrscheinlich ist alles andere aus. Kannst du mich im Fall schon allein mit B. Ja, ist egal. Wenn dich allein auf B lassen, bist du Pro. Ja. Ich hasse Okay. schon. Ich bin einfach da so. Ich lass dich einfach sterben. Bent. Gut. Ich lass dich sterben, oder? Ich hab ja kein Netz, das ist Ah, schon gut das zu ist- wissen. Ja, wenn du schon. Hier, Parik, Oh, oh, nice. Headshot gegeben. Schau wieder. Ich glaube, es ist der Gubin da vorne. Also Bomb Drop Highway, hä? Ja, komm mal. Einer war noch B gewesen. Ah, einer CT, what the fuck? Wie kommt der CT? Nein! Fuck! Okay, merci. Letztes war B gewesen, also jetzt mit. Nein, A, glaube ich. Ist er... Also Ja, ich ist hab schon A. drei gekillt, gell, Jungs? Ja, ist gut. Default Doktor. Ah, fuck. Immer spät! Jedes Mal. Ace! Was? Nein, Ace, Bitches! Oh, nice. was? Nicht in-game reden. Nein, das muss ich jetzt Oh, echt what the sagen. fuck. Oh, Ah, nein, Chicken wir haben keine Chance, Diffuse. Wir dürfen jetzt nicht planten, nicht planten. Ja, das wird hure Keine Chance, tricky. sonst. Aber eigentlich sollte man fast eine schnell planten, sie auch damit man Waffen? sieht, was passiert. Ja. Die hat aber durchgegeben jetzt. Ace, Bitches! Der andere Mann. Chicken Diffuse? Chicken Diffuse. What is Chicken Diffuse? Ja, keine Ahnung. Finden wir raus. Is the Bombe Chicken? Nein. Ich kann. Warte. Nein. Nice. Ich schaue B. B ist einer. One short, I think. Wo? Und Spot, glaubst Nicht sicher. Ja, Heaven B, Heaven B. Nice, Rocca. Only one. Bombe, Jungs. Ah, okay, gut. What is with the bomb? Bomb is chicken. Next time, try to plant. I want to see what is. Oh, Deagle headshot. Oh, nice. Ah, muss schreiben wieder mal. Let's kill DD. Yeah. Hätte Sofort. ich müssen planten. Okay. Oh, the shit! Ja, die sind auch gut, hey. What the fuck? Boah, der andere. Einer ist B sicher noch. Einer ist Oh, ja, einer ja. ist mit Car. Sind alle down. Fuck! Geladen, Ich gib's habe zu. drei Schüsse geschossen. Du Drei bist sogar gestanden. Aber ich bin plus Gravity. Oh, what? Oh mein, jetzt ja nicht kommt bei uns. Doch, du kannst im Fall. Es trifft. Ja, es ist egal, der Recoil ist draussen. Ah, Also es ist kein was? Recoil, also ihr könnt auch jumpen. Rush die gerade mit oder? Ja, ich bin in die Mitte rausgekommen. Noch sind wir drei gegengeflogen. Nein! Alter, das gibt's doch gar nicht. In der Luft. Nice, Paljak. Gib ihm Ace, gib ihm Ace. He's mit, he's mit, he's Nein! mit. Nice. Aber man kann im Move schiessen. Ja. Das ist. Ah! Let's rush B. Come on, boys. Okay. Rush B fast. Palja. Watch this. You can jump through the main. They don't can shoot you. Come on. Oh my god. Wow. Wow. Ja, da einer That's die Waffe im Palja. Griff. That's when When you play versus silver, you Speed always change. win. Whoa! Oh, fuck's sake. Wow! Ich weiß nicht, was ich langsam mache. Let's go play. Nein! Alter, jetzt musst du für spulen. You can do this, Caleb. Behind you. Ja, darfst nicht kahlen gungen. Ja, er hat's gehört. Ich sag's. Too fast. That knife. Vampire? Was ist das? Ah, ja. Das ist Dings. Also wenn er jemanden trifft, kommt er ihm sein Leben über. Also quasi, man hat Lifesteal, so gesagt. Jetzt Ja, habe ich genau. 200. Okay. Ah, einer ist wenn's. so? Ah, nein. Ja, Lifesteal. Ah ja, du bin ich schon okay. Nein, auf A. Ah, wir sind Du bin alle ich schwarz. 400 Leben. Ja, weil Das ist die Idee von dem. Ich gemeint, du kannst. Oh Mann. Ich habe dem Rocco 8 Hits gegeben, dann mir 7 Hits gegeben. Das ist jetzt irgendwie anders Nein, wir als immer vorher. wieder austauscht. Ja. Ah, Schrotflinte, Mann. Close Range, ja. In der Tech 9. Ja, close range mit der Shot. Ja. Ah, stimmt, ja. B. Lol hat sich an der hinter dem Rocco gekillt. Oh mein Gott. Der Gubin, ey. Was hat der mit dieser Sicht? Hä? Aber das, was ich schade finde, dass wir nicht einmal Dings gespielt haben. GTA-Modus. Ich hab das Gefühl, ich treffe nichts. Ich kann nicht über aimen. Ja, ist das uns immer zu früh. Ja, es ist auch viel die grösser. Scheiße. Nein, tiefer Sensitivity auch so. Ja, extrem tief. Oh, mein Alter, ja, komm, ich mach Warte, eh wieder warte, fünf warte, warte, Hits. Round. Hey, hast du kein eins. CS gemacht? So. Oh, what? Oh nein. Hä, was? Sind wir jetzt die dritte Person? Ja. Was mit einer. Was haben wir genau? Oh, wieder ein Scar, okay. Hä? Ich habe Scar bekommen. Ah, fair play. Oh mein Gott! What the fuck? Aber ich ziele durch meinen Kopf. What the fuck? Ich bin so auf ihm drauf gewesen, was soll die Scheiße? Wo sind's? Wo sind's? In der Mitte. Ey, B is clear. Mindestens einer, ich glaube eher zwei, keine Ahnung. One is mid. The white Alter, ey. box. Ah, sorry. Ey, Hure. Komm, ey. Bunny Hop. Nein! Oh, also knapp. Ich kann nicht schnell genug können drehen, Mann. Oh Gott. Oh Gott. Ah, es ist immer die gleiche, Mann. Das ist langweilig. Kannst du nicht das mit den Decoys machen? Ja, ich weiß gar nicht mehr, welche Runde das ist. Ich finde das Pfeil nicht mehr. Fuck, wo ist das? Es gibt dir so wie einen Boost nach vorne. Ja, das Gefühl, du kommst mega krass. Squeaky schauen? Nein, ist nicht mehr. Plante offen. Kannst du mich boosten? Hinten im Quad. Bin ich richtig? Danke. Ja. Ah nein, es geht nicht. Wir Ah, können, ja. Ich kann mehr. Alter, zwei Main, two Main, two Main. Was, zwei Main? Ja. Nice! Headshot. Das Oh, geht halt. LOL, es gibt Drop. Das. Das! Genau. Oh mein Gott, man kann Bonnie hoppen, Alter. User joined your channel. Bonnie. Hey, jetzt auch andere Ah, Sachen. Bonnie! Ja, ich habe jetzt eben meine Liste für genommen. Jetzt kann ich, falls das gleiche Runde hat, kann ich die dann starten. Auch kannst du Bunny hoppen. Kannst du Bunny haben? Wie heißt Rand. das? Unter Opsi. Der Random-Modus funktioniert nicht so wirklich super. Das ist nicht so wirklich random. Nein. Aber das sind geile Sachen. Ja, also das Nächste, was ich mache, das wird lustig.